Bila Anda terkena batuk pilek, batuk kering, batuk berdahak yang membuat tenggorokan gatal gak enak, jangan khawatir, ada solusinya. Obat herbal, cuma 2 bahan: kencur, 2 ruas kencur dan sejumput garam. Pertama-tama cuci kencur dengan bersih, lalu parut atau dihaluskan, kemudian peras airnya, masukkan ke dalam 1 gelas. Setelah itu beri sejumput garam, aduk hingga rata, kemudian minum dan rasakan khasiatnya. Insya Allah batuk Anda akan segera mereda. Itu resep dari nenek moyang kita, patut dijaga.